тыва дылым, дамыр-ханда тудуштур сен, тыва дылым. Оон ыңай дыка хөй улустуң чазып турар сөзү болза хаапкан дээр ийин. Ам ол болза билдинмес ийин. Та чүвени хаапкан чүве, та каапкан чүве. Ооң соонда көрүп турарга, мээң оглум номун хаапкан-дыр, башкы, дээштиң бижип каан боор ийин. Оон көөрге, ному чок боор, ынчангаштың ол база каапкан деп сөстү х кылдыр эгелеп бижип турар. Ынчап кээрге ол база дыка улуг частырыг, эжикти хаап болур, бир-ле чүвениң аксын хаап болур, а номну кааптар. Ынчангаштың уттуп каапкан, адып каавыткан болза к бижиир бис. Оон дыка хөй улустар кээн мен деп бижиир ийин, чедип кээн мен. Ийи э-ни дакпырлап бижип турар, ам шынында болза келген деп сөске кел деп сөс. Ынчангаштың келген мен деп бижиир ужурлуг бис. Читтингир деп бижип турар. Ол читтингир дээрге шуут ындыг сөс чок бистиң тыва дылывыста. Чем чиртингир болзун деп бижиир бис. Чиир деп сөстен укталган, ынчангаштың сөстүң дазылында ыр турар, чиртингир, ийи т кылдыр бижиир бис. Ынчангаштың улуска чем чиртингир болзун деп бижиирде, частырыг чок бижиириңерни күзедим. Тыва дылым, дамыр-ханда тудуштур сен, тыва дылым.